Noj qab nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, tsoom nkauj cov muam, mov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab los tham ib zaj me neej neeg rau peb mloog ua kev lom zem ua si. Zaj neej neeg ntawm no nws kuj yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus li, nws tshwm sim los tau li ntawm peb los plaub nyuag lub xyoos no xwb thiab. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav muab zaj neej neeg ntawm no coj los tham, kuv yuav los hais keeb kwm ntawm peb cov Hmoob ib qho me me tso. Yog hais tias tej zaj neej neeg zoo li no, yog tias koj yog ib tug poj niam los yog ib tug me ntxhais, koj tsis muaj txiv lawm ces luag yeej saib tsis taus koj thiab. Ho yog hais tias koj ho muaj txiv es ho tau tus txiv tsis txawj xav ho ua li no rau koj tus ntxhais los yog rau koj los yeej tu tu siab kawg nkaus li thiab. Nyob ntawm peb cov txiv neej los yog peb cov ua txiv yeej muaj qhov phem thiab qhov zoo thiab. Yog tias tej tug txiv neej es nws ho tau ua li zaj neej neeg kuv yuav muab coj los tham li no lawm los kuj ho tsis zoo rau peb cov txiv neej ib qho thiab. Ho yog hais tias tus txiv los yog tus tub twg nws ho tsis tau ua li no rau yus cov ntxhais los yog yus cov nkauj cov muam, nws kuj ho zoo ib zaug yus los kav los nres yus cov nkauj cov muam los yog cov ntxhais, tus ntxhais thiab kom nws muaj lub koob lub npe nrog luag thiab. Zaj me sab sij huam neej neeg ntawm no ces kuv yuav muab coj los tham me me rau peb mloog ua kev lom zem ua si yav no lawm tod thiab. Thov nej ib tsoom mloog los yog tsoom phooj ywg sawv daws soj qab nrog kuv mloog kuv zaj sab sij huam neej neeg ntawm no kom thaum pib mus txog thaum xaus seb nws yuav hais tau tu siab npaum li cas thiab. Zaj no kuj yog tau los ntawm peb tug niam pog uas yog peb tus phauj kiag na. Tab sis kuv thov zam txim rau tsoom mloog sawv daws. Nyaj nej yuav tsis xav li cas thiab. Nyob rau ntawm zaj sab sij huam neej neeg ntawm no kuv yuav tsis muab lub npe thiab tus uas ntxhais los yog tus leej txiv leej niam lawv cov npe coj los tham nyob rau hauv no. Kuv cia li muab tham luag luag mus xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Zaj me neej neeg ntawm no ces nws tshwm sim nyob rau kuv tus phauj kiag na, tus phauj uas yog kuv tus yawg, cov kwv tij uas cov yawg kiag. Tus phauj mus yug ces thaum mus yuav tus yawg laus ces tus yawg laus ntawd mas nws mob mob ces nws xiam lawm. Thaum ntawd ces tus phauj ntawd txawm yug tau tus muam npaws ntawd. Ces thaum no tus muam ntawd nws kuj nyuam qhuav muaj li hnub nyoog li ntawm 6 xyoo xwb. Ces tus yawg laus hlob xiam lawm lauj, ces thaum no tus phauj thiab tus muam ntawd nkawd kuj tsis pom qab yuav mus nyob nrog leej twg li, ces nkawd txawm rov qab los nrog kuv tus niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob thiab no. Ces thaum nkawd los nrog niam pog txiv yawg nkawd nyob tau ob lub xyoos ces tus muam ntawd twb muaj li 8 xyoo lawm lauj, ces ho muaj ib tug Hmoob uas nyob rau ib lub nyuag zos deb tsawv ntawm peb lub zos ntawd thiab no. Ces tuaj yuav kuv tus phauj ntawd ces txawm coj kuv tus muam npaws ntawd thiab mus nrog tus yawg laus nkawd nyob lawm. Ces thaum no tus yawg laus ntawd los kuj muaj ob tug ntxhais thiab ib tug tub lawm thiab. Ces yog li thaum no ces tsis paub hais tias tus yawg laus ntawd nws ho xav li cas thiab thaum uas tus muam npaws ntawd loj lawm. Ces tus phauj coj tus muam ntawd mus nrog tus yawg laus nyob tau xya yim lub xyoo, ces pho dim tus muam ntawd nws muaj hnub nyoog li 16 17 xyoo kiag lawm lauj. Ces tib tug ua li luag tej hais yeej ntxim ntxim qab kawg nkaus li thiab. Ib tug loj loj dawb mos nyoos mas tsis yog cov neeg yuag yuag, tib neeg rog rog tsawv dawb dawb hauv siab mas loj loj tas zog li thiab. Ces lawv kuj ho tsis yog hais tias nyob rau toj siab thiab no, kuj yog hais tias nyob ze rau hauv nroog tsawv thiab no ces cov ntxhais los luag yeej nyiam nyiam kev zoo nkauj tas zog li ces luag yeej hnav tej me ris tsho xov xov mas pom kwj mis dawb paug xwb no. Ces yog li thaum ntawd tus yawg laus ntawd ces txawm cia li muaj siab rau tus muam ntawd lauj, yog tus ntxhais tus phauj coj mus ntawd lawm lauj. Ces txij kiag li thaum ntawd los ces tus yawg laus ntawd cia li kav kav tsis pub hluas nraug tuaj tham tus ntxhais li lawm thiab, tus leej txiv na. Ces tus leej txiv ntawd ces yog muaj ib tug Hmoob tuaj nrog tus me ntxhais ntawd nyob ces tus leej txiv kav nraim xwb, tsis pub tham li thiab. Txawm nws tsis hais tus Hmoob los nws cia li los nrog tus me ntxhais lawv nyob tsis pw li no ces ua ntau zaus, Hmoob tuaj ntau zaus lauj ces leej txiv pheej kav li ntawd ces tus me ntxhais ntawd tib tug puv puv ho ib ce mas kheej lam xwb, hauv siab mas kheej lam, mus kev mas co ntawd ntoom xwb, pob tw mas loj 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 puv npoob xwb, hnav tiab hnav ris mas kheej lam xwb lauj. Ho plab hlaub ncej qab mas dawb paug cuag li qos yaj ywm xwb lauj thaum no. Ces tus leej txiv ces muaj siab ces cia siab twb ywm rau tus me ntxhais uas leej niam coj los ntawd xwb no. Ces thaum no lauj, ces tus leej txiv kav tus ntxhais tau peb xyoos nkaus, ces tsis pub hluas nraug tuaj tham li, pheej kav pheej kav li lauj. Ces leej niam hais tias nws twb loj loj lawm es txhob kav kav lawm, cia tham hluas nraug thiab seb puas muaj Hmoob thiab no. Los tus leej txiv hais tias cia tsis pub tham tej Hmoob ua dog ua dig, cia tham cov Hmoob Meskas nyob sab tim ub thiaj mus nyob rau tim ub thiaj tsis txom txom nyem no. Tab sis tus leej txiv yeej tsis qhia nws lub me siab phem hais tias nws kav tus ntxhais no mas yog kav rau nws xwb no no. Ces thaum ntawd tus me ntxhais twb muaj kiag hnub nyoog li 8 xyoo ces, 18 xyoo lawm no. Ces tus me ntxhais, tus leej txiv kav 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 li ntawd lauj. Thaum no ces tus leej txiv hnub ntawd tus phauj ntawd thiab cov me nyuam lawv kuj ho tsis mus tom teb ces tus leej txiv ntawd nws kuj yog hais tias nws mus ua nws ib daim teb mus xyuas teb rau puag sab nraud lawm ces hnub ntawd tus me ntxhais ntawd thiaj li tau mus tom teb. Ces tav su ces ua cas tus leej txiv los txog ces tus me ntxhais ib leeg xwb lauj, tsis muaj leej twg li. Ntawm daim nyuag teb ntawd los kuj ho nyob ib nyuag nraim zog thiab ho nyob ua twm zeej zog thiab. Luag tej yeej tuaj ua teb tim tej nram tej pem tej tab sis ho nyob li ntawm ib nyuag lav kev los yog ntawm plaub tsib caug, plaub tsib puas mev thiab no. Ces tus leej txiv los txog ces ua cas pom tus me ntxhais luaj luaj ncaws quav nroj nram teb xwb no. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li los zaum nyob rau hauv lub tsev teb, zaum zaum nyob hauv tsev teb ces thaum no tus me ntxhais ua teb tav su, ces tus me ntxhais txawm los noj su hauv tsev teb no lauj. Ces hnub ntawd ces tus leej txiv muab tus ntxhais khuj tom tsev teb, ces muab tus ntxhais deev tag tom tsev teb lauj. Ces hais rau tus ntxhais hais tias, txwv tsis pub qhia tus niam los yog qhia leej twg li, yog tias tus ntxhais tseem qhia thiab no ces yuav muab tus ntxhais tua pov tseg xwb xwb li ntag no. Ces thaum ntawd tus ntxhais los kuj ntshai thiab no. Ces thaum no mas tus leej txiv ntawd muab tus ntxhais ntawd deev tag zaum ntawd mas tus ntxhais ces nws yeej kav kav ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug tseem ceeb li ces yeej tsis tau nrog hluas nraug los yog nrog txiv neej pw ib zaug li ces nws muab kav li ntawd ces nws muab deev hnub ntawd ces zoo tiag tiag li. Tus neeg uas rog tsawv li ntawd thiab mas deev tag mas zoo tiag tiag li ces nws tso tsis tau tseg li lauj. Hnub ntawd txij hnub ntawd los ces muab tus ntxhais deev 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 ces xyoo ntawd ib xyoos ces tus ntxhais saib zoj ua li no ntau ces tsis tau, ces xyoo ntawd noj peb caug, tus ntxhais xyoo uas tus ntxhais muaj 19 xyoos ntawd ces noj peb caug lauj. Noj peb caug kiag ces txawm muaj ib tug Hmoob nyob rau ib lub nyuag zos deb tsawv ntawd tuaj ces txawm tuaj pom tus me ntxhais lawm. Ces nyiam tus me ntxhais ces tuaj tham zoj ob hnub ces tus me ntxhais saib zoj hais tias nyob ces yeej mag tus leej txiv niaj hnub muaj deev xwb, ces yuav khiav mus yuav txiv lauj no ces tham zoj ob hnub ces tus ntxhais cia li caum tus hluas nraug ntawd mus ces mus sib yuav lawm. Ces txij kiag li thaum tus me ntxhais mus yuav txiv lawm ces tus leej txiv ces saib ntsoov tus me ntxhais thiab tus vauv ntag, ua ib nyuag qho li cas xwb los cem tos tsis hnyoo tus me vauv, ua ib nyuag qho txawv zog xwb ces cem li cem xwb ces ua li ntawd tau ob peb xyoos ces thaum no ces tus me ntxhais tus vauv ntawd muab yuav tus me ntxhais mus ces tus yawm txiv ntawd muab cem heev dhau li lawm ces yuav tsis tau tus ntxhais thiab lauj. Thaum no ces muab tus me ntxhais ntawd nrauj rov qab los ces nrauj rov los nrog tus leej txiv thiab leej niam nkawd nyob ces rov los ces leej txiv yeej khoo npaum qub li ntag ces niaj hnub muab tus me ntxhais deev xwb lauj. Tsis hais thaum twg los yog lub sij hawm twg li, muaj kiag sij hawm xwb ces leej niam tsis nrog tus leej txiv ho tsis nrog tus me ntxhais xwb ces yeej muab tus me ntxhais khoo ua ntawm tej li ntag. Hmo twg uas leej niam tsis nyob los yog nyob es tus me ntxhais pw ib lub txaj xwb no ces tos thaum twg tus leej niam tsaug tsaug zog ces tus leej txiv ua txuj sawv mus tso zis lauj, ces yeej los ces yeej ua nrhiav taw nkag hauv tus me ntxhais txaj xwb ces yeej muab tus me ntxhais ua hauv txaj li xwb ntag. Mas nyob rau tus leej txiv ntawd lawv lub tsev mas yeej yog hais tias ib lub nyuag uas tsev nyob rau hauv nroog zog thiab no yom, ces lawv yeej ua txaj pw ces yeej ua sib nrug deb zog thiab no na. Ces nyob rau hauv tus me ntxhais lub txaj ces tus leej txiv yeej tsis kam ua rooj paim rau li thiab ua qhov rooj kaw li thiab ces yeej txawm muab ib daim nyuag ntaub coj mus thaiv rau xwb no. Ces tus leej txiv yeej ua li ntawd los tau ntev lawm ces los rau xyoo 2010 kiag ntawd, rau 2010, 2011 kiag ntawd ces tus leej niam thiab tus me ntxhais ntawd nyob ces tus me ntxhais xav tias tsis qhia tus leej niam los leej txiv no ua ntev dhau los lawm. Yog hais tias kom leej niam tsis muaj me nyuam ne ces kuj yog ib qho zoo yom. Ces yog hais tias muaj me nyuam lawm no ces thaum no yuav ua li cas thiab. Ces tus me ntxhais thiaj li txiav txim siab qhia rau tus leej niam. Ces qhia tus leej niam ces thaum no tus leej niam paub lauj. paub ces tus leej niam thiaj li hais tus txiv, ces hu kwv hu tij tuaj hais lauj thaum no. Ces hais tus txiv los tus txiv hais tias tsis tau ua li ntag no ces ua thaum hais kiag tag nrho ntawd lauj, ces tus leej txiv ntawd cia li khiav lawm lauj, khiav mus tsis los tsev ces khiav mus nyob nram tej teb li lawm. Ces twb nyob nyob los tau ntev tom qab no ces twb los txog rau xyoo 2014, yog nce rau 2015 ntawd kiag lawm ces thiaj li tus leej txiv no thiaj li rov qab los, ces twb rov qab los nyob hauv tsev lawm. Ces thaum ntawd los ces tus ntxhais no nws pw hauv txaj lauj, ces tus leej txiv no txawm nyiag mus muab tus ntxhais tua no lauj. Ces nqa ib rab riam mus ces mus tiab liam xuas dub mus xwb ntag, ces muab tus ntxhais hlais caj pas no tab sis zoo hmoov kawg nkaus li. Xyov yog lub ntuj pab los yog lub teb pov li thiab, tus ntxhais no nws txawm coj ib txoj nyuag saw kub uas loj tsawv nyob rau nws lub caj dab ces zoo hmoov kawg nkaus ces tus leej txiv no cia li nqa hlo riam mus twb nkaus rau txoj saw ces suam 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 ces nws yeej tsis paub hais tias xyov tus me ntxhais ntawd tuag los tsis tuag li, nws muab pos qhov ncauj qhov ntswg tag nrho thiab ces nws tas mav suam xwb ces suam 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 ib pliag zoj ces nws cia li, tus ntxhais ntawd ces noog zoo zoo ces nws paub hais tias raug txoj saw lawm tsis raug nws ces nws pw twb ywm tsis nti li ntag ces suam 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 ib pliag zoj ces tus leej txiv ntawd txawm nyiag kev rov qab tawm ua twb ywm tawm lawm xwb lauj. Ces hmo ntawd tus leej txiv tawm lawm ces tus me ntxhais ntawd nws thiaj li sawv mus nrog nws niam pw. Ces nws niam txawm nug nws hais tias ua li cas nws ho sawv los nrog nws niam pw no. Ces nws ntshai ntshai ces nws yeej tsis tau qhia, tsuas yog nws ib ce mas tshee li tshee xwb ces tag kis lauj ces nws mam li quaj mam li qhia rau nws niam tias nag hmo leej twg los muab nws tua, tab sis zoo rau qhov nws muaj txoj saw kub ntawd es thiaj li tsis tuag xwb no. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li nug mus nug los ces lawv thiaj li hais tias, Ub, tej zaum yog tus leej txiv lauj no. Rau qhov lawv nug mus txog puag thaum lub hauv paus es tus leej txiv muab tus ntxhais khuj ua nram teb na yom. Ces tus no leej txiv yeej hais tias koj tseem qhia rau leej twg paub thiab ces yuav muab koj tua pov tseg xwb xwb li ntag no. Ces thaum no ces ntshe tus ntxhais qhia leej niam lauj, ces tus leej txiv ntawd thiaj li nyiag kev los muab tus ntxhais tua no, tab sis zoo hmoov muaj txoj saw thaiv ces tus ntxhais sib tsis tuag no. Ces lawv thiaj li hu tub ceev xwm ces mus muab tus leej txiv ntawd ntes lawm. Ntes coj los kaw ces lawv thiaj li coj los nug ib puas tsav yam ces tus leej txiv ntawd thiaj li qhia ib puas tsav yam hais tias nws tau los muab tus ntxhais tua tiag tab sis yog nws tua xyov ua li cas tus ntxhais ho tsis tuag xwb no. Ces thaum no lawv muab tus leej txiv, tus txiv yau ntawd ntes mus kaw lauj, ces tus leej niam thiaj li coj tus me ntxhais rov qab los nrog tus niam tais yawm txiv nyob. Twb los nyob tau ob xyoos rov nram qab no, xyoo 2016 no ces tus me ntxhais thiaj mus yuav tau ib tug txiv nyob ze rau sab Xeev Khuam ntawd lawm. Ho tus leej niam los thiaj li mus yuav tau ib tug txiv tshiab lawm thiab. Zaj no kuj yog ib zaj luv luv xwb, kuv muab coj los tham me me li no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws xwb. Yog tias koj muaj ib tug ntxhais es muab nrauj nrog leej niam mus es lawv ho muaj tus txiv tshiab ho ua li no rau koj tus ntxhais lawm koj yuav mob mob siab kawg nkaus li thiab. Ho yog hais tias koj yog ib leej niam koj mus yuav tau ib tug txiv es zoo li no los koj yeej mob mob siab kawg nkaus li hais tias ua cas tsis mam xaiv mam yuav thiab no thiab na. Es thov zam txim rau cov uas muaj txoj sab sij huam no thiab, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej yuav noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws.